Netum ta bonai pipo pulo, birth certificate seta chokche, hala pu alang mehang thik kethek adim vek nangji pi, alangphan ke bonai pi-et si keme sitame joi ke joi phang pen chokpo pu jale di. Pen alo ta longlo jo, pen non abang ke ako, mantune laso message nangli in chale jo. Hello everyone, kardom lapen welcome back to my another vlog. So pini a-vlogs abang ke jo, gari arlo dambom pensi pangcheng pon hedi. So first ke video abang start ponpelo pi hedi. So amat pangcheng pondetpo pi hedi. Lapen pini video kevang abang ke hedi, non dambom ahut ta video kuri pondetlo jo. Mane la dithem nai dodun okorjang mane netum chubi ponlo hedi, school pensi do mati di. So laphan non arjiding pilo, ladak nangkedodun non ningkan isi pleng pe hedi. Laphan birth certificate avedet, hala apai atum bonai pipedet ya hedi. Ke dak school hem ke kehang loklo birth certificate, Aadhaar card lahai kehang loklo hedi, ke pilongledetlo. Halaso ahut abang ke birth certificate lapen Aadhaar card lahai hangbomlo hedi, anke apai atum nangpathai thedet amat hangpiklo netum ta, amat bonai longle rek pi hedi, aphrang bihek pen ta bonai pipedet pi lo. Lasi non abang ke netum poisa ta tekanglo, hala apai atum aphan hedi la bonai pidoi. Anke ladak Aadhaar card bonai pipo pi hedi. Netum ta bonai pipo pulo, birth certificate seta chokche, hala pu alang mehang thik kethek adim vek nangji pi hedi. So non abang ke pini si, atu pini kali, atumi si nangpathai lang hedi, WhatsApp pen nangpathailo. Lapen non abang ke netum hadak xerox kuri pidampo, anke non laphan Aadhaar card bonai pidampo pi helo jo. So lasi non abang ke video abang ta mane paklang ponpo pi hedi, lahan Aadhaar card bonai pipon. So hala inut abang ke banghini okorjang mati di, neli nangpaklang aphrang video lo. Banghini okorjang do, penang nang hedi, 10-11 bosor okorjang atum hedi. So hala inglong pen vang Umpanai pen kevan oso abang ke, hala abang ke bang birth certificate lahai ta do, hala abang ke chok-etlo, halaso ahut pen pensi la ser pen angkur han hedi. Latum aphan kabonai pipon ahut si bonai pipon rapetlo hala aphan abang ke. So lahan abang ke avedet ma bonai pilongledetlo hedi. So non si nangpathai jo, non exam lahai jut thailo. Seta mo exam mane mo school khulilo pulote la pidun phet longpo pi hedi, lasi Aadhaar card bonai pidampo pi hedi. Anke mo school khulilo pulote la pachepon long phet aphan pi lo. Lasi nanglitum ta hedi, bang jokle lang sitame neli video lang pulote hedi, birth certificate ke osomar atum aphan ke bonai pi-et si keme. Anke mo osomar ta ba school kedun ba kaprek akam sitame joi ke joi phang pen chokpo pu jale hedi. Lasi neli ahin pen choningri-iklo, nanglitum osomar jongsi birth certificate lahai avelang pulote bonai pi-ik daprang non. Lo non Talin aphan ta netum ningkan isi alo kanghong, hala dak pen kevan ahut pen le di school along join pidunlo, birth certificate hanglo, avedetlo hedi. So halaso ahut pen kipu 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 anke non ansi kelong jo, non exam ta jut thu-et anlo. So non abang ke chokpo bon hedi. Lasi non abang ke dambom nang non la Aadhaar card kabonaiji aphan. Di Talin? So dambom nang den te. So netum me gari along si do jo, mane angkur utpat are po pi hedi, lasi hala apunu aphan abang si, netum apunu pinu pusi nang mati di, so apunu abang si ponlo, ser ta dunjui jo. Lasi netum me dak gari along si inghongkoklo di Richo. Kalite utpat are pulo tu. Mommy, what happened? Nothing happened. What? Coming de. Papa coming. Incoming. Coming. Finally, nangle-etlo latum jo. Pen alo ta longlo jo. Pen non abang ke ako, mantune laso message nangli in chale jo. Lapen Aadhaar card abang ke hadak bonai damlo, non abang ke a-form si nanglo chot lang he. La card vek abang ke longle lang, mo si message nangleji mati di. So non abang ke nangle-et pen netum abang ta arni kangsam kejui thu anlo jo. Sa kejunlo netum abang ke, la osomar atum dak si nangjuidunbomlo. Pen inut abang ke hula lo jo, choi ker abang hala abang ke chok-etlo, Aadhaar card la card ta long-etlo hedi la abang ke. Lasi non abang ke Ruptalin si bonai pilo. Lapen labang ke Kleng group atum abang lo, latum ke korte te banghini si nai dodun. Non pen ningkan 10 dolo latum ta netum along nai dodun hedi. Latum ke Aadhaar card lahai apo atum tebok het amatsi apo apai si kevang si kaselam pilo he latum abang ke. Aking open ja pen pangja. Angkor, angkor, ya, Bo. Nang adim avedet bo. Mai, mai, mai.